Azul fell-awen akkit, azul fell-awent, azul akk inelmaden i ɣ-d-ittmeḥsisen akka lawan-a. Ass-a ad d-nawi ɣef yiwet n temsirt, tamsirt-nneɣ tamezwarut, ideg ara d-nehḍer ɣef wayen yeɛnan akk timsirin n tmaziɣt. Ihi, ad d-nemmeslay ɣef uḍris, yiwen uḍris, aglam n umdan, amek i t-id-ttarun. Neɣ wimi qqaren s trumit un texte descriptif. Ihi, deg uḍris-agi n uglam n umdan, nezmer ad naf deg-s tlata yeḥricen d imeqqranen. Tazwara, ad d-nini anwa-t umdan-agi i nebɣa akka ad d-neglem. Syin akkin, ad nruḥ ad neglem tafekka-s. Ma d aḥric wis tlata, ad d-nemmeslay ɣef ṭṭbiɛa n umdan-agi neɣ ɣef lɛeqliya-s akka s umata. Ma nruḥ ad nɛeddi ɣer uḥric amezwaru, akken tettwalim dagi, ad d-nini anwa-t umdan-agi. Ad d-nebder deg-s tazwara, ilaq ad d-nini iban isem-is, leɛmer-is, nezmer ad d-nini daɣen anda yezdeɣ, d acu ixeddem. Ma neɛreḍ akka ad d-nefk amedya. Aksil, fell-as tura 13 yiseggasen. Yezdeɣ di temdint n Bgayet. Yeqqar deg uɣerbaz alemmas. D-nini d anelmad, yeqqar deg uɣerbaz alemmas. Ma d ayen yeɛnan aḥric wis sin, ma d-neglem tafekka-s, dagi win ara d-igelmen, yewwi-d fell-as ad d-isebyen amek temmug tfekka n wudem i d-yeglem. Nezmer ad d-nebder lqedd-is, aqerruy-is, ifassen-is, aglim-is, iḍarren, aɛebbuḍ neɣ acebbub-is, icenfiren-is, allen-is, ar taggara. Tura neɛreḍ ad d-nefk amedya akken ad d-nessefhem ugar waya. Tiddi-s neɣ lqedd-is, nezmer ad d-nini d awezlan, d alemmas, d imirqiq, d afuyan. Wigi akk d irbiben, d ismawen, ttasen-d s talɣa-nni, ad d-nini d irbiben. Taglimt, ad d-nini d aberkan, d awraɣ, neɣ d arras, neɣ amek i qqaren d axemri. Wigi daɣen, aberkan, awraɣ, d arras, ad d-nini d irbiben. Acebbub, ikerṭiṭi, ḥercaw, leggaɣ. Wigi d imyagen n tɣara. D-nuɣal fell-asen ɣur-sen umbeɛd. Ataya, aɣezfan, ad d-nini d arbib. S wigi i nezmer ad d-neglem deg uḥricen n tfekka. Nezmer ad d-nini daɣen udem d imdewwer, d aɣezfan, ar taggara. Ma deg uḥric wis tlata, ad d-nemmeslay ɣef ṭṭbiɛa neɣ lɛeqliya-s, akken i d-nenna. Aṭas wayen i nezmer ad d-nebder daɣen deg waya. Ad d-neglem akk ayen i d-icudden neɣ wayen i yeqqnen ɣer wamek i yettxemmim d wamek neɣ d wayen ara negzu d wamek yettidir akk d wassaɣen i yesɛa d wiyeḍ. Neɛreḍ ad d-nefk amedya. Yiwen ad d-yini, d-nini yeḥrec, ḥnin, iḥemmel medden, d aḥcayci, yettqeṣṣir, d abelheddar ar taggara, d asusam, d imsetḥi, d uḥdiq, ẓẓay i lefhama, yiwen akka t-naf akka, yeqqur wul-is ar taggara. Wigi d ayen yerzan akk tamsirt-agi, aglam n umdan. S wakka i d-nessaweḍ ɣer taggara n temsirt n wass-a. Ar ttiɛad i d-iteddun, ar tufat. Tanemmirt-nwen.